Tere õhtust, on kolmapäev 27. september, eetris on Tallinna uudised. Valik tänastest teemadest on kohe teie ees. Kõnnirobot on kaasaegse taastusravi asendamatu osa ning sellega tehakse Tallinna lastehaiglas aastas ligi 1000 protseduuri. Nõudlus on väga suur. Meie robot töötab 5 päeva nädalas, 8 tundi päevas. Pühapäevast on taas käigus trammiliinid number 1 ja 3 ning sõitma jääb ka ajutiselt liinile toodud tramm number 6. Tallinna puuetega inimeste koja saalis toimus täna hooaja esimene eakate tantsulõuna, millega tähistati ka sügise algust Kristiine linna osas. Üle pea 20 aasta sõidab alates uuest kuust Tallinna teedel taas 5 trammiliini. Pühapäevast on jälle käigus trammiliinid number 1 ja 3 ning sõitma jääb ka ajutiselt liinile toodud tramm number 6. Kui trammiga sõitjad alles septembri algul said rõõmustada number 2 ja 4 trammiliini taastamise üle, siis juba pühapäeval taastub Tallinnas kogu trammiliiklus. 1. oktoobrist, nagu oligi lubatud, naasevad liinidele trammid number 1 ja 3. Ja see tähendab seda, et meil oktoobri kuu jooksul vähemalt on paljuski 20 aastat nähtamatu olukord, kus korraga Tallinnas sõidab 5 trammiliini. Trammiga liikujate arv peale liinide number 2 ja 4 taastamist eelmiste aastatega võrreldes muutunud eriti pole. Küll on aga sõitjate varem sisse harjunud marsuudid taastunud ning paljude linlaste elu taas mugavamas rütmis. Aga kuidas oli, kui vahel trammid ei sõitnud? Kas see mõjutas teie elu? Ei, ma üldiselt sõidan Koplist Balti jaama trammiga ja sealt rongiga edasi. See oli natukene ebamugav, aga sain hakkama ikkagi. Siis ma jalutasin. Pole viga, lihtsalt tuleb ära kannatada. Parem nimel. Oktoobris sõidab ka veel ajutine tramm number 6. Me tahame näha, kuidas hakkab muutuma nõudlus selle suhtes siis, kui kogu trammiliiklus on tagasi. Ja seejärel saame siis otsustada, mis me selle 6. liiniga edasi teeme. Kuidas see number 6 on? Kas see võiks jääda käima? Ma teen, et see on praegu plaanis oktoobri lõpuni. Liini ma kasutan arva. Ikka on vaja. Sellepärast, et ikka nii paljud erinevasse kohtadesse inimesed sõidavad. Üks veidi küll kaugemasse tuleviku jääv muudatus linna ühistranspordi ajutises ümberkorralduses puudutab tondi viadukti mitmetasandiseks ristmikuks muutmist. Nimelt oktoobri koolivaheajal ei toimu rongiliiklust Balti jaama ja tondi peatuste vahel. Alates 21. kuni 29. oktoobrini tuleb seal sulgeda ajutiselt rongide liiklus selleks, et rajada siis selle tunneli alused. Ja selleks ajaks siis rongid hakkavadki sõitma kuni tondini. Sel perioodil on kõikidele Elroni klientidele edasiliikumine teiste Tallinna ühistranspordi vahenditega tasuta. Tallinna lastehaigla soetas heategevuskampaania abil kõnniroboti, mis on abiks paljudele liikumispuudega lastele. Aastas tehakse lastehaiglas kõnniroboti abil ligi 1000 protseduuri. Eelmisel aastal vajas Tallinna lastehaiglas kõnniroboti abi üle 60 lapse. Peamiselt on robot vajalik neile, kell on liikumispuue. On see siis kaasa sündinud, sünnikahjustuse või ajukahjustuse traumade tagajärjel tekkinud. Karumet harjutab kõnniroboti abil kõndimist juba 4. eluaastast. Tal on neuroloogiline probleem, see tähendab seda, et see mõnes mõttes ei kaugi kunagi ära, et me igapäevaselt tegeleme sellega. Ma usun, et see kõnnirobot kindlasti aitab seda kõnnimustrit nii-öelda hoida, et kui me ise oma vahel räägime, siis on ka ikkagi meelde tuleks, et kõnni nagu robot. Uuel Tallinna lastehaigla kõnnirobotil on üle 60 erineva parameetri, ehk igale kasutajale saab teha individuaalse seadistuse. Üks protseduur kestab umbes tund aega. Selleks, et kõnnioskus kehamällu salvestuks, on vaja sama liigutus teha tuhandeid kordi. Tulemused on pikaajalised, et on sellised edulugusid, mis on näiteks postoperatiivselt, kui me paneme patsienti pärast kõndima, et näiteks kannakõõluse pikendamisoperatsioon ja patsient tuleb siia robotisse vähendatud keharaskusega kõndima. Esialgu vajab võib-olla karkudega kõndi, aga ära läheb siit pärast 10 korda ise omal jalal. Et sellised edulugusid on tõesti. Uus kõnnirobot soetati, kuna eelmise kasutusaeg sai lihtsalt otsa. Uue ostmiseks tehti aasta vältel kogumiskampaaniat, tulemusena saadi kokku vajalikud 661 000 eurot. Nõudlus on väga suur, meie robot töötab 5 päeva nädalas, 8 tundi päevas ja vahepeal isegi me arutasime korra seda, et äkki on
kahte robotit vaja, aga no praegu lihtsalt võimalused ei mängi välja. Tõesti, see on heategevusega soetatud aparaat ja siin on tuhanded Eesti maalaste abi selles aparaadis, et minu suur tänutunne kõigile, kes on meil seda aidanud muretseda laste haigesse. Täna algas 30. Tallinna toidumess, kuhu on oodatud kohale üle 5000 toiduala eestvedaja, otsustaja ja ala uustulnuka. Kahepäevasel üritusel selguvad Eesti parim kokkaraamat, jõuluroog ja parim pitsameister ning lisaks saab avastada hulgaliselt uusi ja ainulaadseid maitseid, mida tarbijateni tuua. Tallinna toidumess sai 30-aastaseks, tuues taas kokku kogu Eesti toiduvaldkonna inimesed. Juubeli sündmus korraldati esmakordselt Unibet Areenal, kus lisaks aasta parimate roogade valimisele selgitati välja ka Eesti parim pitsameisterdaja. Toidumess on näidanud innovatsiooni, on turule toonud palju uusi tooteid ja väga suurel hulgal ka uusi ettevõtteid. Peetri Pitsa on oma võistluseid senimaani teinud juba aastaid, aga mõnes väikses sellises pitsakohas. Innovatsiooni on näha ka laia pakendifirmade valiku osas, kus paistavad silma keskkonnasäästlikud paber- ja papppakendid, et toit ikka hästi säiliks ja maitsev püsiks. Ja maitsev see tõesti oli. Oleme siis püüdnud võib-olla just leida need koostööpartnerid sealt maalt, kus nad on kõige, kus tulevad need kõige paremad tooted, šokolaadid Belgiast, Prantsusmaalt. Ikka vaatame, et meil oleks kõige paremad partnerid. Toidumessil on läbi ajaloo osalenud üle 5000 eksponendi ja üle 260 000 külastaja. Tiit Sarve sõnul tekitab siiski aga muret praegune majanduslik olukord, kus tarbija peab aina enam valima toidu, hinna ja maksumäärade, mitte kvaliteedi järgi. Eesti rahvas võiks tegelikult tihemini restoranis käia. Et kui hinnad nii kõrgele lähevad, et see kordade restoranis ja väljas söömiste arv jääb väikeseks, siis mul on mure toitlustajate pärast. Kui ma peaks täna hääletama, siis ma arvan küll, et toidu käibemaks võiks olla väiksem. Nii nagu paljudes riikides on. Toidumess toimub aga olenemata majanduslikest raskustest ja nii valitakse igal aastal Eesti parim sült, parim tort ja muud parimad toidud, mis poodides vastava sildiga ära märgistatakse ja rahva lemmikuks saavad. Tarbija märkab, mina isiklikult küll vaatan väga ja no, jõulutoodete võitjad on ikka väga selgelt välja toodud alati. Täna on rahvusvaheline turismipäev. Kui 2019. aastal külastas Tallinna aastas 380 suurt kruiisilaeva, siis tänavu on see arv 90. Tallinn on aga jätkuvalt Läänemere regioonis sihtkohana kolmandal kohal. Turismioperaatoritele Euroopas on Tallinn jätkuvalt Läänemere regioonis ahvatlev sihtkoht. On aga üks aga. Ameerika ja Aasia kruiisituriste peletab eemale Venemaa. Peterburi külje alla kardetakse tulla. Ei ole piisavalt turvaline ja teine osa siis, et ei oska ka tegelikult Ameerika reisikorraldajad müüa Läänemere piirkonda lõpptarbijale ilma Peterburita. Kui palju järgmisel aastal siin laevu peatub, on Ingrid Pereeseni sõnul vara öelda. Planeeringute arv on pidevas muutuses. Me tänaseks ei tea, milline see seis saab olema. Me saame oletada, et see on enam-vähem samasugune nagu sel aastal. Kui palju laevu siis käis? Sel aastal oli 90 laevakülastust. Vesi suured laevad kannab, meriturismile meil hoogu annab. Raha turgutab turismimajandust. Varasemate aastatega võrreldes oli tänavu üks oluline muutus. Osad laevad seisid sadamas juba 2 päeva. Meil lisaks vana linna külastamisele on võimalik pakkuda erinevaid turismitooteid, no näiteks rabamatkad, teatrikülastused ja nii edasi. Et see on kusagi positiivne trend. Kui laevu käib vähem, on aluste täituvus suurem ja see valmistab Tallinna sadamale hea meelt. Tänavuse hooaja lõpetab kruiisilaev Rotterdam, milline külastab Tallinna 29. septembril. Tööstusajastu sünnitas kalamaja ja kujundas sellele uue näo. Rohkem kui 100 aasta jooksul paiknesid siin metalliga seotud ettevõtted. Homne ekskursioon kalamajas viibki just nendesse kohtadesse.
Vanu tehasehooneid on kalamajas vähe järel. Muinsuskaitsepäevade raames elustub homme huvilistele kalamaja rasketööstuse ajalugu. Siinsed ettevõtted on jätnud jälje üle Eesti. Kiid Andrus Siplase huviks on vanad kaevuluugid, osad neist valmistati just siinsetes valukodades. Kuna need on toodetud erinevates valukodades, seal hulgas Krulli valukojas, siis siit tuleb nagu selline otsene seos. Kahe tunni jooksul ei jõua kõiki tehaseid läbi käia. Pilgule avanev pilt on oma ette elamus. Me saame nagu ainult teatud selliseid sissevaateid sellesse sajandi vahetuse aastasse 1900 sellesse õhustikku. Tallinna üks vanemaid masinatööstusettevõtteid on Franz Krulli tehas, milline alustas see tegevus 1899. aastal. Ja isegi täna võib siin õhus tunda iseraliku raua ja õlilõhna. Siin toodeti alates pliidiraudadest, ahjuustest kuni laevamootoriteni ja see levis üle terve Eesti loomulikult, aga ka üle terve tollase saaririigi. Krulli ja Volta kvartal on unikaalsed, ent unikaalsust ei pruugi kauaks jätkuda. Piirkond oli pikka aega suletud. Ja nüüd on ta ajutiselt avatud ja arvata võib, et siin umbes aasta jooksul see uuesti suletakse ja alustatakse siin ehitustöid. Jalutuskäik algab homme õhtul 6:00 Jahu ja Patarei tänavaristmikult. Kristiine eakad tantsulõvid tähistasid sügise algust tantsulõunaga. Väärika seas prouad ja härrad tantsisid Ivar Bänd pilli järgi. Silvi ja Jüri käivad Kristiines puuetega inimeste kojas tantsimas parajasti nii, kuidas saavad. Tallinnasse nii sageli just ei saa. No veel kaugelt tulla, me peame suurupist tulema, need bussid käivad nagu nad käivad, ega siis selles on asi, et me kuidagi sätsime seda asja. Aga üldjuhul me ikka siin käime, jah? Kõik tantsupeod on toredad, peased liikuda saad. Jüri ja Silvi liiguvad graatsiliselt üle saali. Nende sammudes on tunda enesekindlust ja pikaaegset koosolemist. Taela koolitus, kostavad nad selle peale. Ent väärikas vanus ei tähenda siiski häbelikult nurgas istumist. Kui peole sai tuldud, siis peab ikka tantsu keerutada saama, kas või naised oma vahel või ka täiesti üksinda. Kui ei ole partnerid, siis võib ka tantsida. See nagu treen. Väga ilus muusika, ilusad nii inimesed. Ja siis tantsid. Pillimehed on samuti igakord ikka erinevad, et oleks vaheldust. Ivar Bänd oli siin näiteks esimest korda. No jaakate on selline inimeste grupp, kes nagu on väga head tantsijad. Nad on käinud tantsukursustel ja sisuliselt alati, nii palju kui mina olen sattunud, siis alati esimesest loost peale on see tantsupõrand täis ja kus juures lõpetatakse õigel ajal. Väärika seas tantsijatele korraldatakse tantsuõhtuid Kristiines kord 6. Kui järgneval paaril päeval on oodata veel suvesoojust, siis nädala lõpus saabub Eestisse senisest märgatavalt külmem õhumass. Aga nüüd Tallinna ilmaprognoosist täpsemalt. Öösel vastu neljapäeva on pilves selgimistega ilm, võib sadada vähest vihma ja tekkida udu. Õhutemperatuur langeb öösel kuni 14 graadini. Päeval on pilves ja olulise sajuta ilm, sooja on neljapäeval kuni 18 graadi. Öösel vastu reedet on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel on 12-14 graadi. Päeval pilvisus tiheneb ja õhtupoolikul hakkab vihma sadama. Sooja lubatakse reedeks kuni 19 graadi. Öösel vastu laupäeva on pilves ilm ja sajab vihma. Õhutemperatuur on öösel 11-13 graadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm ja sajab hoovihma. Soojakraade lubatakse laupäevaks kuni 17 graadi. Ja ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kõiki meie lugusid saate ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtume taas homme õhtul ikka kell 18:15. Ilusat õhtu jätku!